Yog li cas koj thiaj nrog kuv no? Koj mog kuv. Os, ib tug neeg zoo li kuv no xav xav mos koj tus ntawm koj no los? Mloog kom zoo na, yog hais tias yuav hais dab tsi yuav tsum ntsej yus tus kheej tso. Ib tug neeg zoo li koj kuv yeej tsis mos li os. Tsis muaj tseeb, yog hais tias koj tsis mos kuv, ua li cas kuv nyob tau ntawm no? Kuv yog tus coj koj los ntawm no tiag. Sim saib seb, tam sim no xwb koj twb los hais tias koj tau ua lawm. Koj mos kuv dab tsi no, nws tsis muaj, nws tsis muaj. Tos tso, tso kuv na. Tos mloog kuv hais tso, mloog kuv hais tso na. Tsis txhob qw qw, mloog kuv hais na. Qhov uas kuv coj koj los ntawm no twb vim yog hais tias kuv tus ntawm no pab koj kom koj txhob raug lawv mos xwb. Yog hais tias kuv tsis pab koj ces tsam no koj tau ib plab lawm os. Tsis yog tos tais thiab los? Koj thiaj los yuav tsum yog ib pab xwb. Koj yuav vwm los? Koj tsis khiav mus. Koj yuav mus qhov twg no? Mloog kuv hais tso. Tso kuv, pab kuv lawm, leej twg los tau pab kuv, pab kuv thiab. Yog muaj dab tsi no? Tsum kiag, tsis txhob qw lawm na. Koj cia li tsum kiag, tsis yog koj vwm lawm los? Xav mus. Tij laug, koj leej twg yog tus xav rau kom koj ua li no no? Koj yuav ua kom tus ntxhais tuag thiab txaus koj siab los? Koj tsis tau nrog poj niam pw xwb koj txawm sim yuav tuag los niag tub phem no na. Tsum kiag, tsum kiag, tsis txhob tau kuv tus me tub. Tsum kiag, koj txiv, koj tsis tau tam sim no. Koj tseem yuav tuaj nws tuag thiab, koj puas paub tias nws liam mus li cas no? Tsis muaj tseeb puas yog me tub, tsis muaj tseeb puas yog? Qhia kiag rau koj txiv hais tias koj tsis tau ua, qhia na ha. Txawm hais tias txiv yuav xav li cas los kav liam, kuv yeej tsis pom qab piav rau mloog lawm. Koj tseem tsis lees thiab, twb pom kiag nws kuv lub qhov muag no na. Kuv txiv, txawm hais tias koj yuav xav li cas los kuv yeej tsis quav ntsej, vim hais tias kuv tus ntawm no yeej tsis yog ib tug neeg tseem ceeb nyob rau hauv koj txoj kev xav. Me tub, me tub a. Poj niam, me tub, me tub, me tub. Me tub, me tub a, koj cia li tawm los nrog niam tham tso, tsaug tsaug na ha. Me tub, tsis txhob ua li koj mas, tsis paub hais tias ua rau niam txhawj koj heev li no los? Cia li qhib tam sim no na ha. Me tub, qhib qhov rooj rau niam thiab mas, qhib qhov rooj tam sim no na ha. Me tub. Niam hlub koj heev li me tub, nyaj koj tsis ua li cas puas yog? Teeb meem li no xwb kuv yeej tsis ua li cas li. Kuv niam, koj tsis tas txhawj li os, kuv yeej saib xyuas tau kuv tus kheej lawm. Me tub, twb yog koj txiv npau taws heev, thov koj tsis txhob chim rau koj txiv nawb mog nawb me tub. Nyob hauv lub tsev no kuv yeej tsis muaj cai chim rau leej twg lawm. Me tub, me tub a, ua cas koj thiaj hais li no? Koj txiv nws yeej hlub koj heev li hos, tiag tiag li los mas. Me tub, niam xav nug koj dab tsi tiag tiag. Me tub a, koj tsis tau ua phem rau tus ntxhais pog tas tiag tiag li los? Txawm hais tias kuv yuav tsis yog ib tug neeg zoo npaum li cas los nyaj nej yuav paub hais tias kuv tsis phem npaum li ntawd thiab. Twb vim yog hais tias kuv pom nws raug lawv caum mos ua dev ua npua, nws khiav los pom dheev kuv nws cia li tsis hnov lawm. Kuv tsis paub hais tias yuav ua li cas thiaj zoo. Niam yeej ntseeg koj los mas. Niag ntsej muag zoo li ntawd xwb, leej twg thiaj li xav ua phem rau nws na yog? Tam sim no koj lub cev zoo li cas xwb, tsis muaj dab tsi txawv txav tuaj pom? Mob kuv sab ceg thiab mob kuv ib ce. Kuv txhais tau hais tias nws, kuv xav hais tias coj mus ntsib kws kho mob ntshe yog zoo dua, teeb meem thiaj li yuav tag mus. Yeej tsis ua li cas, tsuas yog hais tias kuv... Me ntxhais, yeej tsis muaj dab tsi txaus ntshai li os. Ua li no koj thiaj li yuav nyob yam koj siab lug. Yuav tsum tau pov thaiv ua ntej yuav muaj dab tsi tshwm sim. Tsis ua li cas, tej teeb meem twb dhau mus lawm. Tam sim no kuv xav mus nrhiav kuv txiv thiab kuv tus niam hluas xwb, tsis paub hais tias tam sim no mus rau qhov twg lawm. Yog li koj yuav mus li cas mas los? Kuv yeej mus tau kawg. Ceev faj mas, kuv twb hais lawm hais tias txhob rawm maj. Koj, yog hais tias nws tau ib pob nyiaj tej zaum nws kuj yuav mus tau lawm. Tsis txhob hais li koj mas. Kuv yeej hais qhov tseeb xwb na. Cov ntxhais nyob rau txheej niam no yeej tsis muaj ib tug yuav ntseeg tau li os. Tus ntxhais no tej zaum nws yuav sim lub tswv yim tuaj dag peb los kuj paub tsis tau. Tsis muaj li ntawd, kuv tsis tau hais tias yuav los dag leej twg. Tsis tas li ntawd kuv yeej tsis tau xav hais tias yuav dab tsi ntawm neb, tab sis kuv yuav mus nrhiav kuv txiv thiab kuv tus niam hluas tiag tiag li. Yog li ntawd ces kuj mus, cia li txais qhov nyiaj no mus ua nqi taw. Kav tsij khaws koj qhov nyiaj cia. Txawm hais tias kuv yog ib tug neeg txom nyem los kuv yees yoo tshaib ntshe yuav zoo dua. Kuv ua koj tsaug ntau ntau qhov uas koj muaj lub siab zoo. Kuv mus lawm. Yog li ntawd koj yuav mus qhov twg no? Mus nrhiav kuv txiv thiab kuv tus niam hluas. Ne. Cas yuav ua txuj luaj li lauj. Cas ntxim ntxub ua luaj. Qaub tuam qab qab thiab nqaij qaib ci qab qab tuaj lawm na, los pab yuav, tsuaj tsuaj los pab kuv yuav thiab. Nqaij qaib ci qab qab tuaj lawm, qaub tuam qab qab tuaj lawm na, los yuav, los yuav, los pab kuv yuav thiab, tsuaj tsuaj los pab kuv yuav tam sim no, qab qab li, los pab yuav na, los los los, los pab yuav tam sim no. Laus, tuav ib tais qaub rau kuv thiab. Koj yuav tuav qaub los? Tau kawg, tau kawg, kuv mam li tuav rau koj. Mam li rau rau. Rau ob lub kua txob xwb os. Rau ob lub los? Tsis rau qij os, tsis rau qij na. Tsis nco qab lawm, koj txhob rau peb hnub na, kuv tsis nyiam os. Yog hais tias koj ntshai tuag no, yog koj ntshai tuag mus koj, koj kav tsij mus noj tom tsev xwb koj thiaj tsis tuag na. Mus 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 ne dab tsi. Yog li ntawd ces koj tsis tuav li, koj tus tuav yav tag los xwb los mas, kuv tsuag tsuag los. Kuv twb hais lawm ne, kuv ua rau tej qhov kuv qab no rau xwb na. Cas es tsis ua raws li siab xav kiag li lauj. Los pab yuav qaub, qaub qab kawg li na. Tsuag tsuag los pab yuav thiab. Tau lawm lauj. Tseem tshuav qhov no thiab, muab tso rau hauv tso, tseem tshuav ib qho thiab os. Tag nrho nws yog 20 npaj diam os.